Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail fi muhkami tanzilih, wa huwa asdaqul qailina wal wasifin. Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujim musyayyadah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa tabibi qulubina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad al-qail fi hadithihi syarif, "Al-mu'minu yamutu bi'araqi jabinih." Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi wa bijahi sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Sè samè molja tor sè abdhina amolja'aghi, ajunan sadhâjâ para masyayikh, ajunan sadhâjâ para ulama, ajunan sadhâjâ para asatidz, ajunan sadhâjâ para undangan, sana' famili, karabat, tarètan, bhâlâ tatangghâ, ajunan para bapa' jhughâ ajunan para èbhu. Sè dâ' ajunan, abdhina sanget amolja'aghi utamaèpon Akhinal Mahbub, Hadratal Muhtaram, ajunan sè molja Kè Haji Fauzi Mahmud. Sè dâ' ajunan abdhina sanget amolja'aghi jhughân Akhinal Muwaqqar, ajunan sè molja Kè Haji Abdul Muqit. Sè dâ' ajunan abdhina jhughâ sanget amolja'aghi ajunan sadhâjâ para seppo, ajunan sadhâjâ para ulama, ajunan sadhâjâ para masyayikh sè abdhina ta' nyebbhut asmana, sè tantona sanaos ta' nyebbhut asma, abdhi dhâlem dâ' ajunan sadhâjâ jhughâ sanget amolja'aghi. Ta' katèngghâlan èmot, Bapa' Kapala Dhisa ka'dinto tempat, sareng sadhâjâ jajaranèpon, sareng sadhâjâ pamong-pamong dhisana, sè dâ' ajunan sadhâjâ abdhina sanget amolja'aghi, tor kajhughânan sahibal manzil, Bapa' tuan rumah ka'dinto tempat, sareng sadhâjâ karabat, sareng sadhâjâ kalowarghâna, sè dâ' ajunan sadhâjâ abdhina sanget amolja'aghi, karabat, kanca bhâreng tarètan, bhâlâ tatangghâ sè sempat ngarabuwin acara undangan Sohibil Hajah è malem mangkèn è ka'dinto tempat, dâ' ajunan sadhâjâ abdhina jhughâ sanget amolja'aghi. È dhâlem ghilirân abdhina nyampayaghin sakadhâr tausiyah mau'izah sè berkaitan kalabân acara sè buwarè dhâri wafatta almarhum tarètan kaulâ ajunan almaghfurlah Bapa' Zayyadi, rasaèpon tadâ' pamator sè patot pantes èghâbây pamola tor pamokka'. Angèng abdhina amolana bân mokka' kalabân nambâi pojhi, nambâi pangalem ngatorè sokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala atas bânnya'-bânnya' nè'mat, paparèng rahmat, tambâ'ân hidayat taufik dhâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ngaterraghi kaulâ ajunan dâpa' è dhâlem kabâdâ'ân sempat, è dhâlem kabâdâ'ân sehat, dâ' ka'dinto tempat mennowèn undangan Sohibil Hajah sakalowarga è dhâlem acara sè buwarè dhâri wafatta tarètan kaulâ ajunan almarhum Bapa' Zayyadi. Arebbhân dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân barokah rabuna ajunan sadhâjâ, langkong-langkong rabuna ajunan para ulama, tarètan kaulâ, tarètan kaulâ ajunan almarhum Bapa' Zayyadi, mandhâr moghâ sadhâjâ amal bhâghussa èghânjhârâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân ghânjhârân sè ètèkel. Amin, Allahumma. Jhughân manabi tarètan Zayyadi, Pa' Zayyadi, nyango takalèro, nyango sala, nyango dhusa dâ' ka alam akhèrat. Moghâ mandhâr sadhâjâ lopot sala dhusana èsapora'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Rahmat bân salam, shalawat bân salam, moghâ mandhâr èatorraghina dâ' ka ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad bân kalowarga dhâlemma, jhughâ santrè morèd sahabhâddhâ, bân moghâ mandhâr èterrosaghina dâ' ka ommat-ommaddhâ, bi-lebbi kong-langkong ommat sè nerrosaghi lalampana, sè cakang ro'-toro' parèntana, bân mampu ajhâuwin laranganna, mandhâr teppa'a dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ, moghâ mandhâr teppa'a dâ' ka sohibil hajah sakalowarga. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè padâ molja, è salastarèna abdhina ngatorè pojhi dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. È salastarèna abdhina ngatorè shalawat salam dâ' ka ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, demi amanfaataghi bâkto, maka abdhina atas kasokan dâri sohibil hajah sakalowarga èpanggil, èpadhâteng dâ' ka'dinto kalèngghiyân, èpakon mangghi'in ajunan è dhâlem ajellassaghi sakadâr dâri hikmah acara sè buwarè ngèmodin wafaddhâ tarètan kaulâ ajunan almarhum Bapa' Zayyadi. Para rabu sè padâ molja, nambâin samporna dâ' ka ponapa sè ampon cokop samporna. Nambâin lèbâr dâ' ka ponapa bhârâng sè ampon cokop lèbâr dâri sè èjellassaghi Kè Haji Fauzi. Ngèmodin orèng matè, di antara hikmana sè wajib èkasadhârèn bi' kaulâ ajunan ca'èpon ulama, ponapa, no? Ulama adhâbu, "Fa'tabiru biman madha minal amwat." Mayu kakè orèng sè odi' ngala' pabhurughân kalabân sèdhâna, kalabân wafaddhâ, kalabân bârângkaddhâ tarètan-tarètanna dhibi'in kakè kabbhi sè la ampon bârângkat ka adâ', ngadhep dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè padâ molja, serrèng abdhina nyampayaghi bahwa palèng aghungnga musiba sè terjadi dâ' ka jin bân manossa. Adâ' ca'èpon ulama ètèmbhâng dâri musiba matè. Dâri musiba patè. Ka'ènto palèng aghungnga musiba. Orèng kapatèyan binèn bânnè abâ'na sè matè. Mon ghi' andi' karep abinèya, èghântè'èn binè anyar bi' Ghustè Allah. Orèng katonon langghârrâ, tongghâlla dân kaulâ, 4 taon kamangkèn katonon langghâr bân tab-kètabbhâ. Alhamdulillah, langghârrâ èghântè'èn sè anyaran, sè rajâ'ân, sè ghântengngan, kètabbhâ èghântè'èn sè anyaran, mala tempaddhâ lebbi samporna polè, tempaddhâ kètab, Pak. Orèng kapatèyan ana', èghântè'èn ana' sè laèn. Orèng bangkrut dhâghânganna, kèng abâ'na ghi' salamet, maka ghâmpang nyarè dhunnya sè laèn. Tatapè para rabu sè padâ molja, manabi nafas kaulâ ajunan ka'ènto ècabut sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, binèn sè raddhin èdina'aghi, roma sè mèwa èdina'aghi, dhunnyana cècèr, tarètan, bhâlâ, na' poto, binèn. Apèsa kabbhi, sè bellum tanto kaulâ ajunan bân binè, bân ana', bân tatangghâ, bân bhâlâ, bellum tanto tapangghi polè paghi' è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, patot ulama adhâbuwâghi, "A'zamul masaib musibatul maut." Palèng aghungnga musiba, iyâ jârèya musibana patè. Adâ' sè lebbi rajâna tèmbhâng dâri musibana patè, Pak. Tapè dâri cerdassa ulama, Pak. Dâri pènterra ulama. Ternyata ghi' bâdâ, Pak, musiba sè lebbi rajâ ètèmbhâng dâri musibana patè, Pak. Musiba ponapa ca'èpon ulama? Bâdâ musiba sè lebbi aghung, sè lebbi dahsyat, sè lebbi angobâtèrraghi, sè lebbi aloloja'aghi, sè lebbi nyalaka'aghi ètèmbhâng dâri musibana patè. Musiba ponapa ka'ènto, non? Musibana orèng loppa dâ' ka patè. Ka'ènto palèng aghungnga musiba. Mon musibâ patè, Pa', ghellâ' non mon èkèr-pèkkèr, dhân ghulâ bân panjhennengngan, Pa', Bu', ta' matèya kadhibi'. Emma' embu' ma' ajhâbu' ajâ la marè èkonè'è. Karabat tarètan bhâlâ tatangghâ kanca bhâreng kennalan la marè mangkat kabbhi. Bânnè matèya kadhibi'. Orèng matèya kabbhi. Tatapè orèng ka'dinto para rabu sè padâ molja. Mon kadhung loppa dâ' ka patè ca'èpon olama, apa polè sè loppa ka patè jârèya orèng jhubâ' lalakonna, orèng bhâghus lalakonna, Pa'. Orèng bhâghus lalakonna, loppa dâ' ka sè sèdhâ'â, olama adhâbuwâghi, jârèya ghi' andi' cèrè, jârèya ghi' andi' cella. Arapa? Polana ghi' loppa ka patè. Ma' saka'dinto. Sè patot èdukana bân èpanglowa orèng sè jhubâ' lalakonna loppa dâ' ka patè. Tatapè mon orèng la bhâghus lalakonna makè loppa'a ka patè, ma' ghi' èpanglowa. Ngèrèng. Abâli ka manfaatta orèng enga' dâ' ka patè, Pa'. Jhâ' abâ' bhâkal matèya. Manfaatta ngènga'è patè ka'dinto, non. Mon orèng ka'dinto orèng bhâghus ka Ghustè Allah, enga' dâ' ka patè, tanto kalabân sabâb enga' dâ' ka patè, kabhâghusânna sajân atamba. Orèng mon sè enga' ka patè ka'dinto orèng sè enga' ka patè ka'dinto orèng jhubâ' lalakonna, maka mon ta' ambu dâri kalakowanna, kalakowan jhubâ'ân pendhâ' ollè rang-rang, karna abâ' sadar jhâ' bhâkal majuwâ ka dâlem kobhur ca'èpon Kè Fauzi, bânnè ngèbâ roma, bânnè ngèbâ dhunnyana, tatapè ngèbâ amal kalakowanna. Mon bhâghus, maka ontong, mon jhubâ' lalakonna, maka bhâkal andi'â karowadhân sè ta' bisa èbâjângaghi bi' kaulâ ajunan. Nah, mèlana dâri ka'dinto para rabu sè padâ molja. È dâlem odi' nerrossaghi karèn omor, ngantos dâtengnga patè sè ajempuddhâ kaulâ ajunan berangkat dâ' ka alam kobhur, maka ngèrèng Kanjeng Ghustè Muhammad melalui pessenan beliau dâ' ka sèttong santrè morèd sahabadhâ, messen tello' parkara. Artèna kaulâ ajunan mon terro dhâddhi orèng jembhâr dhunnya akhèrat, salamet dhunnya akhèrat, ontong dhunnya akhèrat, bhunga dhunnya akhèrat, molja dhunnya akhèrat, kènga'è tello' parkara. Ponapa sè tello' ka'dinto para rabu sè padâ molja? Kanjeng Ghustè Muhammad adhâbu dâ' ka ba'dhis sahabah, sabâgiyân santrèna, tapè ka'dinto bânnè dhâbu khusus. Ka'dinto adhâbu dâ' ka sèttong sahabat ca'èpon olama, padâ bân adhâbu langsung dâ' kaulâ ajunan. Karna ponapa, non? Bi' sahabat ka'dinto dhâggi' pastè èpadâpa' dâ' ka orèng sè samarèn, karna ampon la èpessen bi' Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad, "Ballighu anni walau ayah." Mayu rèng apa sè ètotorraghi sèngko', sè èocappaghi sèngko', tèngka lakon sèngko' rèya sabâgâi nabbhi bân rasul, anodhâ dhibi'in kakè kabbhi, padâpa' dâ' ka orèng sè ta' jhâpo' dâ' ka sèngko'. Dhâddhi, sanajjân Kanjeng Nabbhi Muhammad adhâbu dâ' ka sèttong sahabat, bânnè khusus ka sèttong sahabat dhâbu panèka, tapè ka'dinto umum dâ' kaulâ ajunan, bisa sacara ma'na hakikat ka'dinto non ca'èpon olama, padâ bân Kanjeng Nabbhi Muhammad adhâbu, "Lik, ka dhân kaulâ, Malik, kakè mon terro salameddhâ, kakè mon terro ontongnga, kakè mon terro sennengnga, mon terro bhunga'a, mon terro bhâjjhrâ'â dhunnya akhèrat, kèngè'è tello' parkara." Ponapa sè partama? Dhâbuna Kanjeng Nabbhi Muhammad, Pa', kaulâ ajunan mon terro ontongnga, bhunga'a, jembhârâ dhunnya akhèrat, "Ittaqillaha haitsuma kunta." Dhâbuna Kanjeng Nabbhi Muhammad, kaulâ ajunan èpessen, baik haitsuma kunta, baik kaulâ ajunan neng-enneng kadhibi', atabâ è bânnya'an orèng, baik kaulâ ajunan bâdâ è roma, atabâ bâdâ è lowarra roma, baik kaulâ ajunan parappa'na bhunga, atabâ parappa'na sossa, baik kaulâ ajunan parappa'na soghi, atabâ parappa'na ta' andi', baik kaulâ ajunan parappa'na sehat, atabâ parappa'na ghering, haitsuma kunta, kènga'è jhâ' sampè' leppas dhâri andi' pangatako' dâ' ka Ghustè Allah. Para rabu sè padâ molja. Kendaraan kaulâ ajunan sè bhâkal ètètèna nerrossaghi karèn odi' è alam dhunnya, bân bhâkal ètètèna berangkat èkasangowa dâ' ka alam kobhur, alam akhèrat, tadâ', Pa', angèng kendaraan takwa, pangatako' kaulâ ajunan dâ' ka Ghustè Allah. Apa sè anyama takwa? Ka'ènto onèng kabbhi, Pa'. Ca'èpon ulama, takwa ka'ènto non ghâmpang onto' èartè'èn, tapè malarat onto' èlaksana'aghi. Ghâmpang artèna takwa ka'ènto non. Artè rèng kassa takwa, kaulâ ajunan èpakon ausaha kerras onto' alaksana'aghi parènta-parèntana Ghustè Allah sè wajib bân sè sonnat. Sabhâligghâ, kaulâ ajunan èparènta kala èpakon ausaha kerras, ca'èpon Ghustè Allah, kaulâ ajunan èpakon ajhâuwi laranganna Ghustè Allah sè haram bân sè makro. Ka'ènto sè anyama takwa, para rabu sè padâ molja. Manabi andi' ka'dinto non, neng-ennengnga kadhibi' è bânnya'an orèng, è ma-roma, di lowarra roma, aghuli neng-enneng, parappa'na jembhâr, parappa'na sossa, parappa'na sehat, parappa'na ghering, abâ' pagghun bertahan, andi' pangatako' dâ' ka Allah, ghellâ' musibâ sè èsebbhut musibâ patè, pakon jhâ' kobâtèr, Pa'. Allah Subhanahu wa Ta'ala onèng awahyu dâ' ka Nabbhi Mosa melalui kètab Taurat. Kètab Taurat sè èpatoron dâ' Nabbhi Mosa. È dâlem kètab Taurat bâdâ dhâbu monyèna dhâbu sè ka'dinto non, "Ya Musa, ittaqillaha wa mut haitsu syi'ta." Mosa, kor kakè andi' pangatako' dâ' ka Sèngko', kalabân èbuktè'èn ro'-toro' ka Tang parènta bân mampu ajhâuwin Tang larangan, kakè jhâ' kobâtèr matèya bilâ'â bhâi. Kakè jhâ' tako' matèya bilâ'â bhâi. Kakè jhâ' ghirimis matèya bilâ'â bhâi. Ka'ènto para rabu sè padâ molja. Mon la odi' è alam dhunnya, nyèmpen pangatako' dâ' ka Ghustè Allah, berangkat ka kobhur, jhâ' kobâtèr. Jhâ' kobâtèr, Pa'. Jhâ' kobâtèr. Jhâ' sampè' ka dâlem kobhur. Kabhunga'an èpapaddhâng ca'èpon olama, è sabellum kaulâ ajunan ka'ènto totok anyabâ, Pa'. È sabellum kaulâ ajunan ka'ènto totok anyabâ, Pa'. Dhâddhi olama ghuru dân kaulâ adhâbuwâghi, "Non, Cong, ontong calaka'an orèng rè, Na', bânnè èkataowè dhing la dâpa' ka dâlem kobhur, Cong." Ternyata ca'èpon ghuru abdhina ontong calaka' kaulâ ajunan, Pa', Bu'. La ampon èpapaddhâng bi' Ghustè Allah è bâkto dân kaulâ anaza', è bâkto dân kaulâ ampon ghâlânon sakejjhâ' aghi'. Bhâkal locodhâ nafas ka'ènto, nafas ka'ènto dhâri jasad kaulâ ajunan, è sa'at ka'dissa' ampon la èpapaddhâng, para rabu sè padâ molja. Mon kaulâ ajunan ka'ènto orèng salamet, èpapaddhâng tempat bhunga kaulâ ajunan, ghânjhârân kaulâ ajunan, kamoljâ'ân kaulâ ajunan, la jhâ' kobâtèr kakè sè berangkadhâ ka alam kobhur, jhâ' tako', jhâ' kettèr kakè sè adinaa kalowarghâna, arèya arè kennengnganna kakè. Tapè sabhâligghâ, Pa', akadhi sè èjellassaghi Kèyaè Fauzi Mahmud ghellâ', sala abâ' è dhâlem kabâdâ'ân nyangsara, sala abâ' è dhâlem kabâdâ'ân menderita, sala è dhâlem kabâdâ'ân abâ' ka'ènto alarat sè nyajhâ' nyabâ ngadhebbhin sakaraddhâ patè, pas ghi' bâdâ kabhâr dhâri malaèkat, "Apa karo sakè' jârèya? Apa karo ghun jârèya kasakè'an? Rèya arè tempaddhâ kakè dhâggi'." Èpapaddhâng jhurâng sè terbâs ka apoy noraka, para rabu sè padâ molja. Dhâddhi, ontong calaka' kaulâ ajunan ampon èpapaddhâng, molaè dhâri kaulâ ajunan bâdâ è attas lèncak, para rabu sè padâ molja. Nah, dhâri ka'dinto ponapa, non? Onto' ngadhebbhin hal ka'dinto, dhâbuna Ghustè Allah ka Nabbhi Mosa, "Ittaqillaha wa mut haitsu syi'ta." Kor kakè jhâ' leppas dhâri pangatako' dâ' ka Ghustè Allah, toro' bilâ tapangghi bân parèntana, jhâuwin bilâ tapangghi bân laranganna, kakè matèya bilâ'â bhâi, jhâ' kobâtèr kakè bhâkal moljâ'â, bahkan sowarghâ u'iddat lil muttaqin. Sowarghâ ka'ènto èambâ'âghi, bânnè èambâ'âghi ka kèyaè, bânnè èambâ'âghi ka ustad, bânnè èambâ'âghi ka rèng soghi, bânnè èambâ'âghi ka rèng kecca', tatapè sowarghâ ka'ènto èambâ'âghi dâ' ka bulâna Allah è bâkto ghi' odi' è alam dhunnya, abâ'na aghulin bân neng-ennengnga è ma-roma, di lowarra roma, neng-enneng kadhibi', è bânnya'an orèng, parappa'na sossa, parappa'na bhunga, parappa'na bârâs, parappa'na ghering, orèng ghellâ' ta' leppas dhâri pangatako' dâ' ka Ghustè Allah. Moghâ mandhâr sèfat taqwa pangatako' ka'dinto non èrezzekkèyaghi dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè padâ molja, ka'dinto, Pa'. Sè partama. Sè nomer duwâ', non, karna bâkto ampon cokop malem. Sè nomer duwâ', para rabu sè padâ molja, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Kaulâ ajunan ka'dinto non, kongang sè bhâghus è sèttong sa'at bhâkal tabâlâccara ka jhubâ'. Tatapè è sa'at abâ' ka'dinto tabâlâccar ngalakonè sala, ka'dinto ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ca' Madhurâna. Mon kakè andi' sala ghi' aghung, sè atobhâdhâ ka Ghustè Allah jhâ' ngantos lem-malem. Mon kakè andi' sala è bâjâ malem, sè atobhâdhâ ka Ghustè Allah jhâ' sampè' padâpa' dâ' ka ghi' aghung. Andi' sala ghi' aghung, atobhât è ghi' aghung. Andi' sala lem-malem èngghi atobhât è malem ka'dinto ka Ghustè Allah. "Atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Ka'dinto anampa'aghi dhâri bhâsa ka'dinto, kakè bilâ andi' sala ka Ghustè Allah, ceppet-ceppet kakè dhuli atobhât dâ' ka Ghustè Allah. Kakè mon andi' kalakowan jhubâ', è samarèn jhubâ' jârèya dhuli kalako kalakowan-kalakowan bhâghus. Dhâggi' tobhâddhâ kakè, kabhâghusânna kakè bisa ngosot dâ' kalakowan jhubâ' sè la marè èkalako. Anapa ma' èpakon ceppet? Mon kaulâ ajunan andi' sala ghi' aghung, sè atobhâdhâ ghi' ngantos dhâggi' maghrib, ponapa non lalojân, ghân soro ceppet atobhât, tako' è dhuhur taparepek kalabân ajhâl. Tako' è dhuhur taparepek kalabân ajhâl. Tako' è dhuhur taparepek kalabân malaèkat maot. Tako' è dhuhur taparepek kalabân patè. Sapanèka jhughân kaulâ ajunan andi' sala è malem, jhâ' andhu kalagghu' sè atobhâdhâ, tako' tengnga malem dhâggi' èkonè'è sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ècabut nyabâna, samentara abâ' ghi' ta' sempat atobhât dâ' ka Ghustè Allah. Para rabu sè padâ molja. Kè Fauzi ghi' bhuru ampon nyinggung bahwa karowèdna abâ' ka'dinto namong sè èpèkkèr tako' ta' nemmo sè èkakana lagghu'. Mon bhendherra, Pa', bhârâng sè bâdâ mangkèn ka'dinto sokkorèn. Lagghu' ètambâ'âghi bi' Ghustè Allah. Syukrul maujud, saidul mafqud. Nyokkorèn sè bâdâ, nè'mat sè bâdâ, arèya bisa dhâddhi pancèngnga, panarèk nè'mat sè bâdâ è jhâuna. Dhâddhi jhâ' dheng-ghendheng, jhâ' ghâng-bhughâng. Sè bâdâ ka'dinto sokkorè. Mator sakalangkong, Ghustè, panèka dhân kaulâ èrezzekkè'è. Ka'dinto jhânjhina Allah kalabân sompan. Sementara Allah ta' lopot jhânjhi, ètambâ'âna kor tao asokkor dâ' ka tang nè'mat dhâbuna Ghustè Allah. Ghellâ' non, Pa'. Sè patot èkasossa kaulâ ajunan, patè, Pa'. Kaulâ ajunan ka'dinto èpeddhâk duwâ' parkara, Pa'. Èpeddhâk rejekkè, èpeddhâk patè. Ka' kemma sè ngadâ'ân ka'dinto, non. Artèèpon, mon ajhâl ghi' ta' dâpa', rejekkè pagghun èkaollè bi' kaulâ ajunan. Ta' bhunten polè, Pa'. Rejekkèna rèng Jubârâ' ta' kèra taporop ka rèng Jutèmor. Rejekkèna rèng Jutèmor ta' kèra taporop ka rèng Jubârâ', Pa'. Pa' la rejekkèna ca'èpon Kè Fauzi 4 juta, iyâ la pagghun 4 juta. Pa' la rejekkèna iyâ sagellas, pagghun sagellas. Ka'dinto tojjhuwânna Sohibil Hajah èatorraghi dâ' ka dhân kaulâ. Bhiddhâng ghulâ ècampor jhâi. Belum tentu dhân kaulâ sempat marèn ka'dinto nyepcep, no. Belum tentu rejekkè dhân kaulâ ka'dinto, para rabu sè padâ molja. Tatapè para rabu sè padâ molja, mon mas'ala matè, Pa'. Mon mas'ala matè, dâ' lopot. Torè. Malè ta' gu-ragu dâ' ka rejekkè. Malè ta' ter-kobâtèr ka rejekkè. Bâdâ sèttong kadhâddhiyân è naghârâ Hadramut, Pa'. Bâdâ orèng seppo, Pa', towa lakè'. Nyandur ka somor sè sanget dâlem, Bu. Ngala' aèng, nèmbâ aèng, panapan, Bu. Orèng lakè' sè seppo ka somor sè dâlem ghellâ' ghâgghâr, Bu. Dhâddhi can kalowarga sè è lowar lolong bân tangès, la adâ' arbân odi', mara la pogher dhing-dhing arèna. Kalè kobhurrâ, la dhuli mangkat sè mellèya labun, arè ta' kèra bâdâ arbân odi', karna orèngnga la towa ropo, bân somorra sanget dâlem. Toron ka bâbâ, Pa'. Ngonè'na mayyit can orèng sè odi'. Ternyata orèng sè seppo èpangghi kong-nèngkong è dâlem somor, èparèngè salamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma' polè potongnga, Pa', loka mencol bessèt ta' lowang, Pa'. Orèngnga la cè' seppona, somorra cè' dâlemma. Èpaongghâ, non. Dhing lè-katèlè'èn para' dâpa' ka attas, lolong, Pa', kaluwargana. Matè la, matè, matè. Ternyata, Pa', dhing la dâpa' ka attas, orèngnga ghi' odi' salamet, Pa'. Lolong aobâ. Ghellâ' lolong sossa, mangkèn lolong bhunga. Ghellâ' nangès sossa polana arassa kapatèyan, mangkèn nangès bhunga panèka orèng sè èsangka matè, ternyata odi'. Para rabu sè padâ molja. Dâri Tamaga, Pa', bâdâ tatangghân, Pa'. Andi' susu sagellas. Andi' susu sagellas. "Ya, ya, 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 ènom, ènom, ènom. Jârèya kakè pocet, jârèya kakè takerjhât. Ya, ènom, ènom, ènom." Ènom, Pa'. Aèng sè susu sè sagellas, Bu, ènom. Èdhâk-dhâk ta' akarè sakalè. Marè ka'ènto molè orèng kabbhi la, ya' binar la, la marè ngènom susu, èparèngè salamet la molè sabâdhân bhâlâ tatangghâ. Ponapan orèng ghellâ' la ta' ajhârângghâ' polè non entar ka somor. Èpessen, "Jâ, jâ, ma' jâ, jâ sè ngarèng Madhurâ. Ngastètè tako' labu polè." Ajâwâb, Pa', "Iyâ apa, Na'?" "Pa' la ghi' odi' engko' makè la ghâgghâr, ya engko' ghi' odi'. Yâ pa' la matè makè ta' ghâgghâr ka somor engko' matè," kowa, Pa'. Ponapan sè la nèmbâ polè, non? Ghâgghâr sobâ tèmbhân ka dâlem. Ghâgghâr polè, Pa'. Dhâddhi orèng sè lowar mangkèn tennang. La, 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 jhâ' takerjhât. Jhâ' ghi' buru salamet. Ghi' buru ghâgghâr. Ghi' buru salamet. Dhing dâpa', Pa', èkonè'na mayyit ghâlâ, non. Èkatèlè'èn sokon, Pa', cèdhâgghâ nyellem ka dâlem, Pa'. Alias matè ghâgghâr sè nomer duwâ'. Akhèrra para rabu sè padâ molja. Ponapa mangkèn dâri carèta ka'ènto, non? Sè ghâgghâr orèngnga sèttong, somorra sèttong. Ghâgghâr sè partama salamet, ghâgghâr sè nomer duwâ' èkapatè. Ponapa ka'ènto? Ponapa ka'ènto? Ma' ta' matè'è ghâgghâr sè partama? Jhâ' rèng-orèngnga sèttong, somorra sèttong. Ternyata, Pa', ghân ta' matè è bâkto ghâgghâr sè partama, kèng ngonè'na rejekkèna karè sagellas, Pa'. Susu ghellâ', no. Susu rejekkèna karè sagellas, ta' kèra matè, Pa'. Mon ghi' bâdâ karèna rejekkèna, orèng ka'ènto ta' kèra matè. Jhâ' kobâtèr, sè patot èkatako' ajhâl kaulâ ajunan. Kanjeng Nabi Muhammad adhâbuwâghi tentang masalah patè, Pa'. "Inna li kulli syai'in ghayah, wa ghayatu ibnu Adam al-maut." Kaulâ ajunan ka'èntonan alakowa ponapa'a saos, Pa', pastè bâdâ dhi-budhina, Pa', pastè bâdâ akhèrra, pastè bâdâ totoghâ. Orèng sè biyasa nokangèn, ta' terrosa nokangèn. Orèng sè biyasa atanè, ta' terrosa atanè. Orèng sè biyasa adhâghâng, ta' terrosa adhâghâng. Orèng sè ghi' ngodâ, ta' terrosa ngodâ. Orèng sè sehat, ta' terrosa sehat. Orèng sè bârâs, ta' terrosa bârâs. Sampè' dhi-budhina dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Wa ghayatu ibnu Adam al-maut," dhi-budhina ana' poto Adam odi' è alam dhunnya rèya, dhâggi' bhâkal èpangghilâ, ètotobhâ kalabân kamatèyan. Kèng sènga', tarètan. Matè ka'ènto bânnè pas dâ'-tadâ' ponapa, Pa'. Orèng matè bânnè pas marè. Ulama adhâbuwâghi, matè ka'ènto ompamana, mandhâr padâ lanjhâng omor. Amin, Allahumma amin. Malik marèn bhâkal matèya pokol 1 istiwa. Ka'ènto Malik, Pa', ghân pokol 1 notop odi' è alam dhunnya, tapè ghân pokol 1 molaèn odi' è alam kobhur, alam akhèrat. Ka'ènto para rabu sè padâ molja. Dâri ka'dinto ngèrèng, è bâkto ghi' odi' ka'ènto non, sè partama, partahannaghi pangatako' dâ' ka Ghustè Allah, toro' parèntana, jhâuwi laranganna. Ompama è sèttong sa'at abâ' tabâlâccar ka laranganna Allah, èkaloppaè parèntana Allah, torè saceppedda, è sabellum taperkpek kalabân ajhâl, torè dhuli atobhât dâ' ka Ghustè Allah. Èakonè bi' Kanjeng Nabi Muhammad. Èngghi, èakonè bi' Kanjeng Nabi Muhammad, adâ' orèng lopot dâri sala, adâ' orèng salamet dâri dhusa. Tapè ghus-bhâghussa orèng sè andi' sala, ghus-bhâghussa orèng sè andi' dhusa, orèng sè arassa jhâ' abâ'na andi' sala, orèng sè arassa jhâ' jhâ' abâ'na andi' dhusa, maka pas atobhât dâ' ka Ghustè Allah. Kènto sè nomer duwâ'. Dhâddhi kaulâ ajunan non, mon andi' dhusa, èpagi èghi agghu, sè atobhâdhâ jhâ' tunda ka lem-malem. Mon kaulâ ajunan andi' dhusa lem-malem, sè atobhâdhâ jhâ' tunda ka lagghu' ghi' agghu. Karna ponapa? Patè kènto sanget lalojâ, serrèng abdhina nyampayaghi bahwa patè kènto bânnè andi'na rèng towa, patè kènto bânnè andi'na orèng ghering, Pa'. Patè kènto andi'na orèng odi'. Mon patè andi'na rèng towa, jhâ' anon adâ' bâji' matè. Mon patè kènto andi'na rèng ghering, jhâ' anon adâ' orèng ras-bârâs matè mendadak, Pa'. Dhâddhi matè kènto andi'na pasèra? Andi'na orèng umum, andi'na rèng sè odi', sadhâjâna bhâkal nyepcep dâ' ka patè. Kènto sè nomer duwâ', mon andi' sala, jhâ' long-polong dhusa kènto. Mon andi' sala, jhâ' tunda sè atobhâdhâ. Nya'-bânnya'an orèng lolonga è dâlem kobhur, è bâkto èsèksa, sapanèka lolonga ca'èpon non. Lebbi paghi è akhèrat. Lebbi paghi è dâlem naraka. Nya'-bânnya'an lolonga orèng kènto non, è dâlem kobhur, è bâkto èsèksa. Arapa engko' ma' ta' dhuli atobhât, yâ? Arapa engko' ma' ta' dhuli jherrâ, ta', yâ? Arapa engko' ma' ta' dhuli nyo'on sapora, ta', yâ? Jhâ' anon ko' ta' rèng ta' kadhâri iyâ tang kabâdâ'ân. Lolonga orèng kènto non ca' Madhurâna ghârâ-ghârâ abâ'na kènto nonda tobhât dâ' ka Ghustè Allah, sèngghâ taprek-prek kalabân ajhâl abâ' è sabellunna atobhât dâ' ka Ghustè Allah. Dhâddhi mon andi' sala, jhâ' otang, Pa'. Dhuli tobhâdhin ka Ghustè Allah. Mon andi' takalèro, dhuli abâli dâ' ka Ghustè Allah. Moghâ mandhâr sèfat sè nomer duwâ' kènto non èrejhekkèyaghin jhughân dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Sè nomer tello' kènto mungkin sè terakhir, Pa'. Pessenna Kanjeng Nabi Muhammad, "Wa khaliqin nas bi khuluqin hasan." Kaulâ ajunan kènto èsamarèna bhâghus dâ' ka Ghustè Allah. Bânnè pas cokop, Pa'. Tapè kaulâ ajunan tertuntut èpakon bhâghus dâ' ka kabulâna Ghustè Allah. Lebbi akor satarètanan, akor sabâlâ'ân, kompak-sampak satatangghâ'ân. Ghellâ' non para rabu sè padâ molja, lebbi ka rèng towa duwâ', Pa'. Mangkèn kènto bânnya' orèng calaka', Pa'. Bânnya' rèng ta' ontong, bânnya' rèng ta' bhâjjhrâ è alam dhunnya, la andi' tatengnger orèng kènto non. Kalabân kata'bhâjjhrâ'ân sè bâdâ è alam dhunnya kènto sabâgâi tatengnger. Jhâ' orèng ghellâ' bhâkal calaka' è alam kobhur. Napa? Orèng sè langka ka rèng towa duwâ'. Bângal ka rèng towa duwâ'. Kènto ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, dhusa-dhusa sè laèn jârèya dhâggi', mon Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' nyapora, dhusana dhâggi' èpasèttonga è dhâlem kobhur. Dhusana dhâggi' èpasèttonga sèksa'anna dhing la dâpa' ka alam akhèrat, kacuali dhusana orèng langka ka rèng towa duwâ'. Anapa kèpon? Dhusana orèng langka ka rèng towa duwâ', laèn sè èamba'aghi è kobhur, èparèngaghi è alam dhunnya polè sèksa'anna, Pa'. La padâ abâssaghi dhi-budhina orèng sè langka ka rèng towa duwâ'. La padâ jhellingngaghi kaodi'na orèng sè ta' sopan ka rèng towa duwâ'. Para rabu sè padâ molja. Ghuru dân kaulâ kènto sanget messen. Bâdâ ayat è dhâlem Al-Qur'an, "Wa sahibhuma fid dunya ma'rufa." Ayat kènto ngajhâri dâ' kaulâ ajunan, èpakon ponapa, Pa'? Èpakon pabhâghus ka rèng towa duwâ'. Ternyata sampon ètelètè tafsirra, Pa'. Ka'ènto ternyata rèng seppo duwâ'ân kapèr, Pa'. Rèng seppo duwâ'ân kapèr. Pottrana ka'ènto sè iman ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Rèng seppo duwâ'ân kapèr. Ghellâ' non, Pa'. Ghellâ' non. Artèna, Pa', ponapa polè emma' embu'? Orèng seppo lakè', orèng seppo binè' kaulâ ajunan, orèng andi' iman dâ' ka Ghustè Allah. Orèng asojud dâ' ka Ghustè Allah. Sè ta' wâjibbhâ kaulâ ajunan ka'ènto non ngormat, aladhin bân amolja'aghi. Sampè' emma' embu' kaulâ ajunan kapèr, ta' parcajâ ka Allah, ta' parcajâ ka Kanjeng Nabi Muhammad, wâjib ana'na ka'ènto aladhin, wâjib ana'na ka'ènto arabât, sè penting jhâ' noro' ka aghâmana para rabu sè padâ molja. Ka'ènto dhâri pentingnga orèng arabât, aladhin, amolja'aghi orèng towa duwâ', Pa'. Ghellâ' non, ghellâ' non, Pa'. Serrèng ghuru abdhina ka'ènto adhâbu. Soson kètabbhâ, padâpa' ka bhirun langngè', sarè èlmona, Paterbhâs ka di attasna langngè' kapèng pètto', kèng langka ka ghurun, langka ka rèng towan. Wallahil azim. Orèng sè pènter maca kètab jârèya ta' kèra molja è alam dhunnya, bhâkal dhâddhiyâ orèng calaka' paghi' è alam akhèrat. Rèng alèm, Pa'. Rèng pènter maca kètab, Pa'. Muballigh, Pa'. Orèng ahli morok, Pa'. Kèng langka ka ghurun, langka ka rèng towan. Ta' kèra buluja dhunnya akhèrat, ta' kèra bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Langka ka rèng towa èpakowa, Pa'. Dhâbuna olama, Pa'. Dhâbuna olama èpakowa. Pasèra sè adhâbu kènto? È dhâlem kètab Samiril Mu'minin, karanganna Muhammad Al-Hajjar, bâdâ dhâbu è ka'dissa' non, èpakowa dhâbun, "Al-furud la tanfa'u ma'al uquq." Dhâremma artè? Bhâjângnga kakè jârèya ta' adhu, ta' kèra bâdâ ghânjhârânna paghi' è akhèrat. Pasan kakè jârèya ghârâghi' ta' adhu, ta' kèra bâdâ ghânjhârânna è alam akhèrat. Makè la bânnya' amal bhâghussa kakè, parcoma. Mon kakè langka ka rèng towa duwâ', mon kakè ta' dhâpor ka rèng towa duwâ', mon kakè nyakè'è ka rèng towa duwâ'. Bahkan sabâgiyân olama adhâbuwâghi, Pa', "Uququl walidain yuritsu su'al khatimah." Dhâremma artè, orèng langka ka rèng towa duwâ' kènto non, mon koroghun kèng polana èsèksa bi' Ghustè Allah dhing la dâpa' ka kobhur, kalowar dâri kobhur èjemmor è padang mahsyar, dhing la nètè dhâggi' nga'-tengnga apoy naraka, karebbhâ terro maso'a ka dhâlem sowarghâ, ghâgghâr ka dhâlem naraka, ampon la èdhing-ghâldhing, èkoroyo' bi' malaèkat, ghârâ-ghârâ dhusa sè langka ka rèng towa duwâ'ân, bi-lebbi langka ka embu'en, kèng dhing la tadâ' dhusana èbâta' bi' Ghustè Allah, èpamaso' ka sowarghâ. Ontong orèng kènto non, bhâjjhrâ orèng kènto non, salamet orèng kènto non. Tapè ca'èpon olama lalojân, Pa', "Uququl walidain yuritsu su'al khatimah." Orèng langka ka rèng towa duwâ', bi-lebbi bângal ka embu'. Orèng langka ka rèng towa duwâ', bi-lebbi langka ka rèng towa binè', mon matè lagghu' dumalem, è bâkto ghâlâup terakhir, terancam bhâkal ta' ngèbâ iman bân Islam, para rabu sè padâ molja, alias bhâkal matèya kafir ghârâ-ghârâ langka ka rèng towa duwâ'. Torè non, pong-pong ghi' bâdâ. Torè non, pong-pong ghi' odi'. Hormat, bâdâ sèttong olama Indonesia, ajabis dâ' ka ba'dil auliya fi Hadramut. Bâdâ olama Indonesia, Pa', acabis dâ' ka naghârâ Hadramut, è ka'dissa' kennengnganna rèng wali, Pa'. Bahkan Hadramut ka'dinto èjhujhulughin bi' ghuru abdhina, èjhujhulughin Ardil Auliya, bhumè, daerah, tempat-tempatta rèng wali. Olama sa-Indonesia ka'dinto acabis ka sèttong rèng wali sè bâdâ naghârâ Hadramut. Totok lekkas, Pa', dhing la para' palèmana. Kèyaè, pamator sè terakhir, du'aaghi abdhina bân kalowarga abdhina, mandhâr abdhina ka'dinto dhâddhiyâ orèng bhâjjhrâ salamet dhunnya akhèrat. Pas èparèksanè bi' sè wali. Rèng towa duwâ'ân kakè ghi' bâdâ, yâ? Èngghi, bâ', tadâ' manabi rèng seppo lakè', namong sè bâdâ rèng seppo binè'. La, ta' osa mènta du'a ka sèngko' kakè. Ta' osa mènta du'a ka sèngko' kakè. Kakè mènta du'a ka rèng seppo binè'en kakè jârèya. Du'ana rèng seppo binè'en kakè jârèya lebbi mandhi ètèmbhâng dhâri du'ana rèng wali. Du'ana rèng seppo binè'en kakè jârèya lebbi mandhi ètèmbhâng dhâri du'ana orèng wali. Mèlana para rabu sè padâ molja, ghâlânon bânnya' orèng aghili dhunnyana. Bânnya' orèng sukses è dhâlem urusan dhunnyana, tapè sajân nyorot è dhâlem urusan aghâmana bân urusan akhèratta, ka'dinto dhing ètè-tèlètè, dhing èdhem-bhendhemin, dhing èsarè, èselidikin, ternyata orèng ghellâ' ghârâ-ghârâ langka ka rèng towa duwâ', dângal ka rèng towa duwâ'. Dhâri ka'dinto ngèrèng, kaulâ ajunan para rabu sè padâ molja pèyarsa'aghi, non. Kanjeng Ghustè Muhammad onèng adhâbu neng sabâgiyân hadis, tè. Hadis ka'dinto saka'dinto. "Inna rihal jannati la tujadu min masirati 500 am." Ka'dinto, non. Sowarghâ ka'dinto, non, dhâri ro'om. Ka'dinto namong abhâsa ro'omma sowarghâ. Sowarghâ ka'dinto, non, mon èbahasa ta' bisa èbahas, Pa', nè'mat sowarghâ. Karna nè'mat-nè'mat sowarghâ ka'dinto di luar kamampuanna akal. Bânnè ta' maso' akal, di luar kamampuanna akal. Kanjeng Nabi Muhammad dhâlem sèttong hadisah, sowarghâ ka'dinto, "Ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar." Belum pernah mata ngataowèn, belum pernah èngghi, "Wa la udhunun sami'at," belum pernah nè'mat sowarghâ jârèya èkèdhing bi' kopèng, bân belum pernah bisa terlintas è pèkkèr kaulâ ajunan. Namong sè ampon arassa'aghi Kanjeng Nabi Muhammad, Pak. Kanjeng Nabi Muhammad marè nèngalè dâ' ka sowarghâ. Kanjeng Nabi Muhammad marè mèyarsa dâ' ka panyapan sowarghâ. Kanjeng Nabi Muhammad ampon ngaghâli tentang kabâdâ'ânna sowarghâ. Molaè ghi' bâdâ è alam dhunnya ka'ènto, para rabu sè padâ molja. Nah, ro'omma sowarghâ ka'ènto dâri ro'om, Bu, èkèdhing dâri jarak parjhâlânan 500 taon. Dâri ro'omma sowarghâ. Kantha ponapa jarak 500 taon, Pak? È dâlem sèttong kètab èterrangaghi, bahkan ka'ènto hadis sè èdhâbuwaghi Syekh Abu Zaid, Syekh Fauzi Abu Zaid, è dâlem kètab karangan beliau, bahwa dâri bhumè ka'ènto ka langngè' kapèng sèttong ka'ènto mon èdârâ'in andi' jarak parjhâlânan 500 taon. Ca' Madhurâna, Pak, manabi saka'ènto bâdân, jhâ' sakènga sowarghâ ka'ènto bâdâ è langngè' kapèng sèttong, jhâ' ten bâun nyerrebbhet ka bhumè, Pak, dâri ro'om, padahal dâri bhumè ka langngè' kapèng sèttong mon èdârâ'in bi' kaulâ ajunan harus matotok zaman 500 taon sè terro dâpa'a ka langngè' kapèng sèttong. Ka'ènto dâri ro'omma sowarghâ. Mon sowarghâ ka'ènto bâdâ è langngè' kapèng sèttong, bâun nyerrebbhet ka bhumè dâri ro'omma sowarghâ. Tapè non sèngkaddhâ dâri dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, bâdâ duwâ' kalompo' paghi', bâdâ duwâ' orèng paghi', bâdâ duwâ' golongan paghi', ma' kodhu sè ngèdhinga ka bâun sowarghâ. Ma' kodhu sè ngèdhinga, ma' kodhu sè maso'a ka sowarghâ. Bâun sowarghâ èharammaghi maso' ka dâlem èlongnga, Pak. Bâdâ duwâ' orèng paghi' è akhèrat. Bâdâ duwâ' kalompo' dhâggi' è akhèrat, Pak. Ka'ènto ma' kodhu sè maso'a ka sowarghâ, non. Bâun sowarghâ èharammaghi bi' Ghustè Allah. Pasèra kalompo' sè partama? Al-'aqqu li walidayh, orèng sè langka ka rèng towa duwâ', orèng sè bângal ka rèng towa duwâ', orèng sè nyakè'è dâ' ka rèng towa duwâ', orèng sè maparasa'an dâ' ka rèng towa duwâ', ka'ènto dhâggi' non atotop bâng-labângnga sowarghâ, ma' kodhu sè maso'a ka dâlem sowarghâ, bâun sowarghâ la nyerrebbhet dâ' ka ahlina makè ghi' ta' maso' ka sowarghâ, maka orèng ghellâ' bâun sowarghâ haram maso' ka èlongnga orèng. Bâun sowarghâ ka'ènto ampon èpadâpa' dâ' ka kobhur, Pak. Bâun sowarghâ la èpadâpa' ka kobhur, Pak. Bahkan manabi orèng sè salamet, Pak, manabi orèng sè bhâghus, ka alam dhunnya la èpadâpa', Pak. Pernah kejadian singkat, lambâ' è Perang Uhud, Pak. Bâdâ sahabat maso'a ka medan paperrangan. Ètanya'aghi bi' bhârengnga, "Dâ' emma rè kakè?" "Abâ, kakè ghi' ta' ngèdhing, yâ? Ghi' bâdâ è lowarra lapangan. Kakè ta' ngèdhing. Arè bâun sowarghâ, rè. Arè bâun sowarghâ engko' ngèdhing, arè. Engko' terro maso'a ka sowarghâ." Alabu, Pak. Dâpa' sèdhâ, Pak. Maso' ka sowarghâ. Karna sahabaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad ka'ènto non mon berangkaddhâ perrang bânnè nyo'on salamet, Pak. Sahabaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad ka'ènto mon berangkat molaè dhâggi' lorong èpakowa du'ana, Pak. Bânnè adhâbu, "Allahumma sallimni." Pasalamettaghi dhâggi' dân ghulâ è paperrangan, ya Allah, bânnè saka'ènto, Pak, Bu. Tapè du'ana para sahabat, "Allahumma amit, Allahumma amit fi sabilik." Ya Allah, pamatèyaghi dân ghulâ dhâggi' è dâlem jhâlân abèla aghâmana ajunan. Pamatèyaghi syahid dhâggi' dân ghulâ è dâlem paperrangan, è dâlem abèla aghâmana ajunan. Ka'ènto para sahabat, para rabu sè padâ molja. Adhu, mon teppa' ka dân ghulâ, Pak, pas bâdâ perrang ompamana, mon andi' simat 12, haram simat 12 èangghuy kabbhi, Pak. Sè dhâri terro salamet. Ghâjâ-jâjâ'ân jâ-bâjâ mangkèn, yâ, jhâ' na-bârna, Pak. Tako' bâdâ perrang, dhâri tako' matè panèka, Pak. Mon sahabat bhunten, rebbhu'ân, sè terro sèdhâ syahid. Rebbhu'ân, Pak. Adaftar kaadâ' untuk dhâddhi pejuang. Adaftar kaadâ' untuk abèla aghâmana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Lambâ' ka'ènto atoran è dâlem zaman Kanjeng Nabi Muhammad, mon ghi' ta' bâlik, Pak, ta' ollè noro'a perrang. Mon ghi' ta' bâlik, ta' ollè noro'a perrang. Ka'ènto bâdâ sahabat satarètanan, Pak. Kaka' bân alè'. La alè'na ka'ènto non, alè'na ghi' ta' bâlik. Dhing dâpa' ka lorong bi' Kanjeng Nabi Muhammad, "Lo, lo, lo, lo. Arè tako' ghi' ta' bânnya' apa, bânnya' dhâ-ngodâ, tako' ghi' ta' bâlik. Mon sè ta' bâlik, abâli la. Bâgiân sè lik-bâlik mon noro'a ka paperrangan." La ka'ènto sahabat sè ngodâ'ân ka'ènto ngètek è budina kaka'na, Pak. Ngètek è budina kaka'na, tako' èpangghi Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi ètanya'aghi bi' kaka'na, "Arapa, Lè', ma' ngètek kakè engko'? Arapa ma' ngètek, Lè', kakè?" "Tako' bi' Kanjeng Nabi Muhammad engko' èpabâli, Ka', polana engko' ghi' ta' bâlik." Ngètek tako' èpabâli. Mon jhân ghulâ bân panjhennengngan èajhâk bi' makè mokèt, ollè terpaksa, mayu aperrang. La ghenna' bân sanjhâtana. Bânnè karo bâlik. Omor 35 la. Bâdâ sè omor 40. Pas adhâbu makè mokèt, "La, la, kakè abâli. Dina jâgâi budi bhâi." Haram arebbhâ, Pak. Dhâri bhunga. èpangghi bi' Kanjeng Nabi, "Kakè bârâmpa omorra?" "14," ka'ènto Rasul. "La molè." Molar, Pa'. Molar. Anapa? Sahabat, Pa'. Sahabat la arassa, Pa'. Bilâ sèdhâ è medan paperrangan, lumran maso' ka dâlem sowarghâ. Nah, para rabu sè padâ molja, berarti dâri dalil ghellâ', dâri kajhâdhiyân, mon karèng bhâghus, bâun sowarghâ la èpadâpa', orèngnga ghi' bâdâ è alam dhunnya, apa polè dhing la dâpa' ka alam kobhur. Tapè ka'ènto non, duwâ' kalompo' dhâggi' la dâpa' ka lokasi akhèrat, kalowar dâri kobhur. Ta' ngèdhing ka bâun sowarghâ, Pa', apa polè sè maso'a dâ' ka dâlem sowarghâ, orèng sè langka ka rèng towa duwâ'. Ghellâ' non, Pa' Zayyadi ka'ènto, manabi orèng seppo, Pa'. Potra-potrèna ngaholèn mangkèn, atabâ nyalameddhin mangkèn, insyaallah ngennèng ka dhâbuna Kè Rusdi Abdul Khaliq, mandhâr moghâ ka'ènto dhâddhiyâ tambâ'ân pangabhâktèn Sohibil Hajah sakalowarga dâ' ka bângaseppon, sèngghâ Sohibil Hajah sakalowarga dhâddhi orèng ontong paghi' è akhèrat. Amin, Allahumma amin. Ka'ènto sè partama. Sè nomer duwâ', Pa', ma' kodhu maso'a ka dâlem sowarghâ, ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad. Nomer duwâ', pasèra ka'ènto non, bâun sowarghâ haram maso', qati'ur rahim. Orèng sè ta' akor satarètanan, orèng sè ta' akor sabâlâ'ân, seddhi bân tatangghâ, dhuli-dhuli nyapa, dhuli nyapa, jâ-kajâ, tè' sambidhin la torot, katemmon polè lagghu', nyapa, tè' sambidhin la torot, sè sala bânnè, sè tè' sambidhin, sè rajâ dhusa, sè sajân atamba dhusa, sè sajân atamba ina, mongghu Ghustè Allah sè ta' nyambit. Orèng, Pa', pa' lakèng cè' caremmedhâ, pa' lakèng la cè' pegghellâ, pa' lakèng la cè' ta' empana essèna dhâdhâ, èberri'in kasempadhân bi' Kètab Sulam, ta' arapa, seddhi tello arè. Kèng mola lebbi dâri tello arè, mon katemmon wajib salang sapa. Mon la katemmon è sèttong sèpa', è sèttong tempat, atabâ è lorong lèp-salèbân ghi' ta' nyapa. Mon kadhung matè, sala sèttongnga sè duwâ', atabâ matè kabbhi, adâ' jhâlân polè, kecuali matèn harus maso' dhâggi' dâ' ka jhurâng sè terbâs ka apoy noraka, karna matè è dâlem kabâdâ'ân ta' akor bân bhâlâ. Para rabu sè padâ molja, orèng megghâ' bhâlâ ka'ènto berarti kèng megghâ' abâ'na dâri pangaporan Allah. Orèng megghâ' tarètan ka'ènto berarti kèng megghâ' abâ'na dâri kanèserranna Allah. Orèng megghâ' tatangghâ ka'ènto berarti kèng megghâ' abâ'na dhibi' dâri karenna'anna Allah. Onto' ponapa, Pa'? Odi' è alam dhunnya, berangkat ka alam kobhur, mon ta' nyangowa tello' parkara, calaka', non. Tapè alhamdulillah, Sohibil Hajah, Sohibil Hajah mangkèn ka'ènto nyambhung bhâlâ kalabân bhâlâ sè ampon wafat, nyambhung bhâlâ kalabân bhâlâ sè ghi' odi' è alam dhunnya. Moghâ mandhâr Sohibil Hajah, sapanèka jhughân kaulâ sè hadir, kalowar dâri ka'ènto tempat, ngaollèya tello' tambâ'ân, ètambâi kanèserran dâri ajunan Allah. Amin, Allahumma. Ètambâi pangapora dâri ajunan Allah. Amin, Allahumma. Ètambâi karidhoan dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Mandhâr moghâ tello' parkara, kanèserranna Allah, karenna'anna Allah, pangaporan Allah, noro' abhuntè' kaulâ ajunan è bâkto kaulâ ajunan berangkat lagghu' dumalem ka alam kobhur, sèngghâ bilâ kaulâ ajunan nyango tello' parkara, jhâu dâri jhurâng sè terbâs ka noraka, tatap èpamaso' dâ' kebbhunan sè terbâs ka sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Sangon orèng odi' è alam dhunnya ngantos dâtengnga patè, nerrossaghi karèn omor, mon terro salameddhâ dhunnya akhèrat, tello', dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, nomer sèttong, sènga', torè, patako' dâ' ka Ghustè Allah. Nomer sèttong, patako' dâ' ka Ghustè Allah kalabân cakang atoro' parèntana sè wajib bân sè sonnat, bân kalabân cara ajhâuwi laranganna sè haram bân sè makro. Sè nomer duwâ', è sa'at abâ' tabâlâccar, lalai, ètengnget atabâ ta' ètengnget parèntana, dhuli tobâdhin. Laranganna sè èrompak, dhuli nyo'on sapora ka Ghustè Allah. Mon terro dhâddhi orèng bhâjjhrâ salamet, è marèn ka'ènto, pabhâghus satarètanan, pabhâghus sabâlâ'ân, pabhâghus satatangghâ'ân, padâmai, padâ imanna, bân padâ Islamma. Bahkan orèng kafir pon, mon ta' nget-nengnget, mon ta' bâ-nyobâ dâ' ka orèng Islam, wajib abâ' ka'ènto hormat, makè tatangghâ ghellâ' orèng kafir, apa polè tatangghâna ghellâ' ghi' orèng Islam, ghi' bhâlâna, ghi' tarètanna, sajân wajib onto' abâ' ka'ènto ngastètè. Dhâddhi bhâghus ka'ènto bânnè namong bhâghus ka Ghustè Allah, bhâghus ka'ènto bânnè namong bhâghus ka kabulâna Allah, tapè orèng bhâghus ka'ènto orèng sè bhâghus tèngka lakon ka Allah, bân orèng sè bhâghus tèngka lakon ka kabulâna Ghustè Allah. Hal amal ka'ènto bhâghus ka Allah, bhâghus ka kabulâna Allah, moghâ mandhâr èrezzekkèyaghi dâ' ka sohibil hajat sakalowarga, bân èrezzekkèyaghi dâ' kaulâ ajunan bân sadhâjâ ana' poto kantos ka arè kèyamat. Amin, Allahumma amin. Tello' parkara tambâ'ân dâri abdhina, moghâ mandhâr dhâddhiyâ tambâ'ân èlmo sè barokah, èlmo sè manfaat, èkaandi' panyampai, bân èkaandi' sadhâjâ pamèyarsa. Amin, Allahumma amin. Wa ma uridu illal islaha mastata'at, wa ma taufiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهنا على كل كرب عظيم. فرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، وإياك نستعين، وإياك نستعين، وإياك نستعين، وإياك نستعين، وإياك نستعين، وإياك نستعين. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الأشياء كما هي وتوفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين، وقنا شر ما قضيت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كنت كتبتنا عندك أشقياء فامح عنا اسم الشقاوة، واكتبنا سعداء، فإن قلت وقولك الحق، يمحو الله ما يشاء ويثبت، وعنده أم الكتاب. اللهم اجعله أوصل وتقبل ثواب ما عملنا في هذا المجلس المبارك هدية منا واصلة لحضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم كل الصحابة والقرابة وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، واجعل اللهم ثوابا مثل ثواب ذلك إلى روح سيدي ومن عنده من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم، واغفر لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والفسحة والضياء والسرور والأمان عليهم وعلى جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وارفع لهم الدرجات، وضاعف لهم الحسنات، وكفر عنهم السيئات، وأدخلهم الجنة مع الآباء والأمهات. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسر الفاتحة.